Finally, tabu kacang bubon jontai kami wo hapaya. Hapna ni sekang ngokai syak ketorok malayo, bufang rok malayo. Iko, orang cimin bong ni kami ni, iko jengjagai tangka, syagun bagan rok. Tongo, yang berkago kai iko naiti, narok sai mana terpa university ni cini, puila apa, puila lenya. Philosophy department ni assistant professor sini sir mama bokolayo bono ko mama mohon chong ni nok ang nok no funuga na turuk ke bobon jontayo borok ni nok khongsa tongo bini bu phayong abo mama tam singam bun bu mungkai mama mongol iko abo khai bong ni nok oro nana song thagu song tong bayo borok khayang aguli ro nok tang ai toin kya Dini siya sok pa niya sa miyaw mama ketuyo kele sok pa kya ang wa siya bung noro maberay pa kya iko o bung kayang yang uba bung ni para ni ngai ketorok tong jaw ka lama beshi hamthaya iko nagi bobon chontai kami noro khanawe simi tong bai nya bom ting na bobon chontai kami nei o jaga o khongse sars ka sam botong bo atong ko cham balok jak silver jubilee man balok suka o golden jubilee si ngi pai de pai khamu tara golden jubilee dang khamu bong ni charge balok suka ble ka sam ekdom charge ka sam bapti charge ni bisingo aro ni bisingo ko para ni dugan hani nai oro tongo abo truk develop ngoi tongo para rong ni ba sak dati dugan rong develop pung ja ya tai ko hanyong lai tong lai jaw oro no hapan borok asuk bazar thangya we oro no jaman mani rok kale khale jaw oro tong lai jaw obo kai bobon jon tai kami ni kisa sampa hati khale mani thai age chak sarai phulu ko ro hai pere phalai ta in himoi no bong kami tong thok jagu thangte dong no rong no goiman khana to bo biang te lama o lama ke ayang o satpara mandai baldum ama hairok thangwa yang bkhago direct mandai o lai thangmano yang te ke to oko yang te hike Rani Bazar rok thangmano hiko i ko o lama ka ke satpara yang oke anna na songni no obong ke bong ni kami ni chikon chaklap o klap ekdom kacham agi chungchalai purun jimi no hiko nasik de obong ke borong ni charge ke bong ni kacham charge i ko bong ni kacham charge no karebo ketal charge khongsa tongo a charge singke i ko paisho gya ko bele nyai thok ke bong ni charge nam jak norong no goi man khana bobon jon tai bapti charge ko to ma ke nam jak ke tabo thangai tongwan nana songni nogo nana songni noklo karya ni moi ko to song nogo se thanai dini ke borok beshi nok salai thaya tai khoksa hake ko bong parani dukan amu bo waisha shu obo jago kholok jago thamthali ya asat dukan rok parani lama rok ba asat sathaya ei choling sini no hake no tonglayo ta eko agi tong thotok ngoi tong mani sikla rok tong phuruke tabu ka sikla rok ko kari kya se ka jagri rok thangmai magai asa tong thobalia o ko wai ke tam sa ko ham ka na sibai gira di hamani om kan tharu ko so song no ni ko borok no ko da choi thakya o khani baji ko suni ba ko balwari ni office o dara thoina ni behi ba yang ko ke school yang khai ko ba se shung ro tong ma yo dara so srai ro tong ba yo obo to no ma khara thanai dol tong thom ni ko gele ong ga sham ko mo se